Helo dosbarth sowar, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel adre. Wel, mae wythnos arall wedi mynd heibio. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn eich gwblhau'r tasger wythnos diwetha. Roedden nhw'n wych. Da iawn chi gyd. A gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau'r heilwen braf yma dros penwythnos. Mae wedi bod yn fendigedig gyda Miss Davies. Fi'n gobeithio bod y tywydd wedi bod yr un peth gyda chi. Nawr te, yr wythnos hon, mae yna daflen llawn gweithgareddau eto wedi gynllunio gyda fi a Miss Jones iddo chi. Felly, ni ddechrau bant gyda'r tasg geiriau'r wythnos, sef helpu, ond gyda beth a heddiw. Felly, 5 gair yr wythnos i chi i ymarfer ffurfio, ymarfer sillafu a'i rhoi mewn brawddegau. Felly, byddwn ni'n dweud, mae hi'n heulog heddiw. Iawn, dyna un brawddeg byddai Miss Davies yn defnyddio heddiw. Wedyn i'r tasg iaith, o'r stori Surprise Handa, fe welwch chi lun o Handa yn cario basged ar ei phen. Rydyn ni eisiau chi ysgrifennu portread, disgrifio sut mae Handa'n edrych, iawn. Defnyddiwch ansoddeiriau a chymareithiau yn eich gwaith chi. Mae yna daflen ar gael eich cynorthwyo chi ynghlwm gyda'r daflen gweithgareddau. Yn gwyddoniaeth a thechnoleg, chi'n gwybod pa mor bwysig yw hi i fwyta'n iach fel o basged llawn ffrwythau gyda Handa. Ni eisiau chi i gynllunio 4 bocs bwyd gwahanol sydd yn cynnwys bwyd iachus, ac yna mynd ati ddewis eich hoff un chi ac esbonio pam ta hwnna hoff un chi, a wedyn creu y bocs bwyd hwnnw, iawn. Allwch chi gael fel tocyn amser cinio, neu just snack fach amser chi'n ei gweithgareddau chi, iawn. Wedyn y celfyddydau mynegiannol, ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gwrando ar y gerddoriaeth o Affrica ar wythnos diwetha a gwrando ar y gwahanol offerynnau, a fi'n credu'ch bod chi'n mynd i sylwi bod yna lawer o offerynnau taro, rhai ni'n bwrw fel drwm yn cael ei chwarae yng ngherddoriaeth Affrica. Yr wythnos hon, ni eisiau chi i gynllunio a chreu offeryn taro allan o dynyddiau ailgylchu, iawn. Felly, chi'n gweld y bagiau plastig clir bins na sa'ch chi edre? Mae angen i chi i ddefnyddio deunyddiau byddai'n mynd mewn i'r bin na, gan ymla, a creu offeryn taro sy'n creu sŵn taro, iawn. A beth am herfach i chi yw i greu band o offerynnau taro, iawn. Pob lwc, a wrth gwrs fe gallwch chi addurno nhw mor bert a chi eisiau. Yn deunyddiaethau wythnos yma, fel chi'n gwybod, mae Handa yn dod o Affrica. A ni eisiau chi i labelu le mae Affrica, a wedyn i chwilio ble ni'n byw, sef yng Nghymru, a gwneud hwnnw ar y map sydd yn gysylltiedig gyda'r mat gweithgareddau. A wedyn, cymharu Affrica a Chymru, a mae yna taflen Affrica a Cymru ar diagram fen, iawn, beth sy'n debyg ac yn wahanol rhwng y ddau. Wedyn, mathemateg, ni wedi bod yn gwneud lot o waith pwyso yn y dosbarth, felly mi eisiau mynd chi ati defnyddio yn lle gramiau i bwyso gwahanol ffrwythau, neu chi mati ddefnyddio pasta neu reis, beth bynnag ti gyda chi, botymau, lego, i bwyso faint mae un afal yn pwyso un banana, beth bynnag sa'ch chi adre, iawn. Peidwch yn ati i chwilio unrhyw ffrwyth o siop, jyst defnyddio'ch beth sa'ch chi adre. Iechyd y lles wedyn, o'r stori Surprise Handa, fe welwch chi bod Aceio wrth ei bodd yn gweld llawn basged o tangerines gyda Handa, oherwydd dyna'i hoff ffrwythau, oedd wedi gwneud hi'n hapus iawn. Ni eisiau chi feddwl, beth sy'n eich gwneud chi'n hapus? Beth sy'n eich gwneud chi'n hapus o ddydd i ddydd? Un peth sy'n gwneud Miss Davies yn hapus yw ei theulu hi. Ac wrth gwrs, un peth arall sy'n gwneud hapus yw gwario amser gyda chi blant sowar. Felly, meddyliwch beth sy'n gwneud chi hapus. Mae yna daflen i gael y bocsys gwahanol chi dynnu llun neu ysgrifennu mae yna lan i chi. A'r tasg olaf wrthnos hon yw cymhwyster digidol. Mi eisiau chi fynd ar JIT i animeiddion a creu animeiddiad yn ei greu eich hunain o stori Surprise Handa, iawn. Allwch chi gael pethau yn symud o un clip i'r llall i greu fideo animeiddion. Ni eisiau chi mwynhau yr dull yma o greu animeiddiad. A dyna chi, gweithgareddau'r wythnos mewn un taflen, a fi'n gobeithio bod chi'n edrych mlaen ar un faint y fi i gwblhau'r gweithgareddau yma. Ar Teams dosbarth sowar erbyn hyn, mae yna yn files, mae yna pethau disgriblio yna i chi ymgeisio i gwblhau, i helpu chi gyda sgiliau darllen. A please, fi'n gobeithio bod chi'n ymarfer eich sgiliau darllen chi adre. Mae yna storïau ar y files, iawn,
sewch chi ffiles, ni'n uwchlwytho pethau gwahanol yn wythnosol na, felly cadwch lygad yn ffiles am bethau gwahanol. Ni wir yn gweld eich eisiau chi dosbarth sywar a ni'n edrych mlaen cael bod nôl gyda chi yn y dosbarth mor fuan a sy'n bosib. Ond cadwch yn saff adref a byddwch yn ddiogel.